Masa penonton di sini, penonton di depan situ. Penonton depan. Nah, ini pakai ini. Pakai penonton. Bukan. Pakai ini, Ini nggak di kaki, Mas. Oh, nih. Iya, buat di Ini. kuping. Nih, bapaknya Nah, nih. sini. Tuh. Aduh. Terus pasang. Terus? Iya. Ini puter sini. Ini diputer. Ininya, putar. Bukan ininya, ininya. Wakakako, wakaka, wakakako, wakaka, wakakako, wakaka. Gitu. Roms. Iramse. Roms. Rombeng. Bukan. Kan gua kasih tahu depannya nama. Lu mesti Roms. Oh, Roma. Hah? Roma Irama. Lu udah tahu. Oh, gue sering dengerin lagunya. Gimana? Rembulan bersinar lagi. Bukan, bukan. Kok tahu lo? Bukannya sok tahu, lu salah. Lo sok tahu, lo mau gaya gini tapi nggak tahu lagunya. Lah, gua sih udah tahu. Gua gaya begini ya gua tahu lagunya. Rembulan. Rembulan lagu Mansur. Mansur tuh nggak ngatain ini begadang. Itu Oma. Lo muter-muter aja. Bukan muter-muter, lu ngejelasinnya salah. Rembulan lagu Mansur, begadang lagu Oma. Tuh lo yang bolak-balik. Lo mau jadi Roma nggak? Ini gua kasih tahu. Bukan banyak salahnya, gue kalau ngomong sama lu pasti dari jam pertama sampai jam selanjutnya keder gue. Tarik napas. Karena lo kurang pengetahuan, di situ letaknya. Enggak, lu sebenarnya emak gue, apa, kawan gue apa emak gue sih, gue diomelin mulu. Bukan diomelin, gue ngasih tahu aja biar lo nggak salah. Ya kalau ngasih tahu yang bener lah, ini lu gua ajak yang bener lu tegong-tegong. Udah deh, sekarang daripada ngomong nggak kelar-kelar, lo kesini mau ngapain? Mau beli kaset, Ya mau udah. dengerin lagu. Lagu apa? Lagu, Hah? lagu Oma, lagu ini Oma. Coba lagu Oma yang judulnya Dul. Nggak tahu kan lo? Karena lo kurang pengetahuan. Mana Lo kurang banyak belajar. Mana ada lagu Oma judulnya Dul. Ada. Oh. Gimana? Nggak ada. Dulu aku suka padamu, dulu aku memang suka Bang Yahya. Apaan? Nggak ada dulu aku memang suka Bang Yahya, nggak ada. Nggak ada, nggak ada, nggak ada. Yai, gue udah dengerin, kuping gue kagak budek. Apa? Ya, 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 itu yang bener. Yang gue nyanyi? Bang Yahya. Hey, how are you? Is this you? Yeah. I know you. You're. Yes, in Are you? No way. Yes. Are you Roma? I know you. Oh yes. It's you, right? Dia Lo udah ngenalin gue. Ini. Lah, apa dia udah ngenalin gue? Lu ditawarin makan. Mau biskuit nggak lu? Ah. Lah, Roma, Can I take a selfie with you, please? I'm your biggest fan. Roma. Yes, Roma. Tuh, dia nawarin biskuit. Bukan. Dia ngenalin idolanya, bukan biskuit. Kok tahu? Ya, jadi nyasar kemana-mana. I'm such a big fan. Can I please take a selfie with you? Ah, okay. Okay. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Wow, I'm so happy now. Bilangin gue suka nyanyi juga. Nyanyi lagu apa? Ya di kamar mandi kayaknya. Nyanyi di kamar mandi. Biasanya fotonya sama lu doang. Ya ntar dia gue suruh foto sama lo. Ah, Di mana? ya terserah maunya di mana. You ngefans ke I? What? But wait, I'm such a. Where is your next concert? I wanna come. Oh yes. I'm so happy to meet you finally. Oh. Dia apa? Apa? Dia mau. Lu ngeliatin muka orang apa ngeliatin ketan lu? Lu bukan orang sini. Iya orang bule. I know his song. It's called Gambling. Can I sing? Oh yes. Gambling, promising victory. Gambling, promising prosperity. It's your song, right? Okay, you come today. Come today. Apaan? Dia nyanyi lagu judi. Oh, kamu lagu nyanyi lagu judi? Lagu judi. Yes, Oh, gambling. Kamu bisa? Judi? This one, Itu tadi gambling. dia nyanyi. Oh, It's the English version. Inggris, bahasa Inggris. Oh, judi di bahasa Inggris. Ah, lu gimana sih? Judi, lagu judi. Orang mukanya lu gituin, kagetnya kayak orang lihat setan. Kasih taunya gimana? Judi, Nadanya. Judi Tereng, menjanjikan Yes, kemenangan. Gambling. Gambling, promising victory. Ah, mau lu aja. Enggak, gue bingung. Udah jangan lu pakein arti bahasa itu deh, judi jadi gambling. Ini bahasa aja udah. Ada jual lagu apa aja? Hah? Dia jual lagu apa aja? Come, you wanna buy? Let me sell you some Iya, gue CDs. nanya dia. Oh, ngobrol sama dia. Gue nanya dia, lo yang apa-apa. Ya lu ngomongnya depan muka gue. Ya tapi kan lo bisa lihat mata orang. Look what you did again. Look what you did again. Again, it's falling. Minta cium. Wah, enggak. Udah dia ngomong apa? Gue ngerti Apa bahasa maksudnya? Inggrisnya. Orang bilang again minta cium. Kiss, minta cium, kiss. Hah? Kiss. Let me change. Oh, begadang, begadang. Begadang. What is that begadang? Begadang, no sleep sleep. Oh no, ya. Okay. Itu bagus. Itu bahasa Inggris lu nggak konten 100, konten 7000. Begadang, no sleep sleep. Okay, are you ready? Oh, kalau di sana dikasih duit. Bukan Ngomong kasih Inggris. duit. Okay, I turn it on, okay? I Hah? play. Oke, play. Play. Begadang. Woo. Oh no. Ah, nggak ngapain? bisa. Buga. Ya. Eh, nih harusnya begini nih. Bugaduang jam. Kayak orang main tancap. Hey, halo. Sayang, kamu ngapain sih ngobrol-ngobrol sama dia? Hah? Kamu selingkuh ya? Enggak. Terus ngapain tuh pegang-pegang tadi? Aku Dia- lihat. Pacar gue. Hah? Bilangin pacar gue. Yang mana? Itu siapa? Siapa itu? Pacarnya dia, penggemar saya. Oh, Tapi dia gitu. mau. Hah? Tapi dia mau. Kamu kok gitu sih? Siapa yang mau? Lu bisa banget ngadu domba lu. Tadi lu bilang katanya cakep juga. Ya gua bilang cakep doang, gua belum tentu gua mau. Kamu pegang-pegangan sama dia tadi ya? Pegangan Enggak. tadi. Kapan? Tadi yang lo nyanyi lagu begadang. Wah, hancur deh gua deh. Ya, kalau mau CD-nya Oma, bisa dikoleksi datangnya ke jemurannya. Udah deh, udah. Pokoknya aku nggak peduli ya. Aku kesini mau benerin ini. Jadi headphone aku tuh kabelnya rusak, copot, Mas, gitu. Mas Wait, kan bisa who's benerin kan? buying? Bisa. Who's buying this? For this. Oh, Eh, shh, minta benerin. ya benerin gituan, Mam. Hah? Benerin gituan, Mam. Benerin apaan? Ah, lo nggak ngerti. Benerin itu. Apaan? Benerin ini. Hmm? Ini bukan celana. Oh ini. Minta benerin. Ini penonton nih, penonton nih, penonton banyak nih. Hah? Ini di tengah sini. Ini Penontonnya? Bukan penontonnya. Masa penonton di sini? Penonton di depan situ. Nonton depan. Nah, ini pakai ini. Nih. Pakai penonton. Bukan. Pakai ini, Ini buat nggak di kaki, Mas. Oh, Ya nih. ampun. Iya, buat Ini. di kuping. Nih, bapaknya Nah, nih. Sini. Tuh. Aduh. Terus, pasang. Terus, Iya. Ini puter sini. Ini diputer. Iya, puter. Bukan ininya, ininya. Wakakako, wakaka, wakakako, wakaka, wakakako, wakaka. Gitu. Penonton pada joget. Ini iya, itu namanya DJ. Iya. Ini kan di sini. Gitu. DJ. Kayaknya rumah aku. Ada ngerti-ngerti. Ntar gue benerin lu. Eh, gue baru masuk lu udah cabut aja. Cabut gimana orang diminyakin aja belum. Hei, Oh, jadi begini. Lu ngapain di mari malah temenan sama dia, lu bawa balsem lu. Eh, nih, aku tuh kesini tadi bawa headphones, terus mau dibenerin. Soalnya kan aku mau jadi DJ terkenal. Aku Pasti kamu bodong. saya Hei, gue udah punya anak, punya laki. Lu jangan coba-coba deketin gue. Lu denger baik-baik. Yang deketin lu siapa? Jok Bajai? Gue. Gue lagi mikir jelek banget ya. Ya ampun. Saya memang udah berteman lama sama Yasmin. Pacaran enak aja kamu. Pacaran sama Yasmin. Pacaran sama beginian. Emang Kenapa? Lu suruh nganter refleksi mulu lu pacaran sama dia. Lu ngapain pacaran sama dia? Lu kan cakep. Ngapain sama dia? Lu gue sekolahin tinggi-tinggi.